fortunatamente i nostri tifosi hanno detto adottiamo questo metodo facciamo i cori da stadio hard rock in versione metal ce l'abbiamo qua qualcuno? abbiamo un esempio vediamo rock and roll stadio oh le lei oh la la faccelà vedere petra faccelà toccare oh le lei oh la la faccelà vedere rock and roll Armino Tornudo no ma non si può dire co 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 come mai la cempio slizzolo la vinci mai Milan Milan solo con te solo con te Maradona sì meglio per lei ci hanno fatto mazzetante per l'avere Roma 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 corred'esta città rock and roll amala yeah pazza inter amala yeah Juve storia di un grande amore rock and roll tutta la stadia yeah siamo non siamo il peggio di RDS sent cose sent cose sa speriente sa